Sebenarnya kalau adu lucu yang paling berat itu ya harusnya mereka yang ditanya karena paling berat aku. Di antara mereka semua aku itu hampir 90 kilo. Ada Denny Cagur, ada Rina, ada Usparo, Dede ya kan, Marcel juga ada. Makanya ya seru-seru lah, memang yang paling tua tetap aku sih. Sebenarnya kalau adu lucu yang paling berat itu ya harusnya mereka yang ditanya karena paling berat aku. Di antara mereka semua aku itu hampir 90 kilo. Mereka paling rata-rata berapa sih? Mentok 70 lah ya kan, 70, 75. Jadi paling berat aku, jadi harusnya ditanya mereka, karena paling berat itu Cak Lontong dari bobot ya, ini berat secara fisik maupun psikis dan juga beban hidup paling berat. Jadi kalau karena namanya seru-seruan, jadi sebenarnya kalau ngomong paling berat yang penting menghibur gitu aja lah, mau untuk pemirsa lah. Ada yang tadi Sule, Denny Cagur, ada Marcel, ada si Daus Paro, Rina, Nose, ada juga si siapa? Marcel ya udah ya. Ada si Dede udah. Siapa yang belum berarti itu banyak. Pokoknya ada seru deh. Ya ini memang rencananya ini ada surprise, ada kejutan nih karena pelawak atau komedian biasanya kan melawak, tapi ini ada bumbu-bumbu lain, ada yang tadi disebutkan nanti ada adu-adu pantun, ada nyanyi. Nah pasti semua penasaran, Cak Lontong bisa pantun, Cak Lontong bisa nyanyi. Jangan salah, nggak bisa. Tapi nanti lihat, pokoknya saya sudah siapkan mental, sudah siapkan secara apa namanya ya. Pokoknya saya kemarin 40 hari saya nggak kesini karena nggak ada callingan ya. Pokoknya tirakat saya sih untuk siapin. Diadu sama siapa aja saya siap. Mau diadu apa aja saya siap. Untuk HUT GTV udah siap pokoknya saya. Ada pantun HUT GTV gitu nggak? Loh, jangan sekarang. Pantun cuma punya 2 dikeluarin sekarang. Gimana sih? Tapi yang jelas nggak usah pantun dulu lah. Sebenarnya saya itu orang Jawa Timur, jadi sebenarnya nggak identik dengan pantun. Kalau Jakarta nih, Denny Cagur tuh jago pantun karena dia kental Jakartanya kan. Tapi saya nanti nggak mau kalah. Pokoknya surprise, tunggu pantun saya. Saya itu orang yang selalu siap ditempatkan dimanapun, dan saya itu selalu konsisten. Saya itu kan nggak lucu, jadi konsisten nggak lucu saya itu. yang penting semangat, serius, itu yang penting. Saya yakin kalau pelawak serius itu penontonnya pasti ketawa. Kalau pelawak bercanda, nah itu penontonnya pasti terpingkal-pingkal. Terus kapan penonton nggak ketawa dan terpingkal-pingkal? Kalau pelawaknya nggak tampil. Ya kalau supaya tetap lucu itu aku balik lagi tadi ya, komedi itu serius. Kalau aku itu orangnya selalu serius supaya merasa tetap lucu, karena begitu aku bercanda, bentar ini, sorry ini kasih tahu ya, lihat Limbat telepon, emang Limbat bisa ngomong, aneh, berlagak, paling ngajak video call, habis itu bahasa isyarat dia, males nggak usah diangkat, orang Limbat nggak ngomong, telepon, paling juga asistennya yang ngomongnya kan, ini semua lihat nih, Limbat telepon. Aneh kan? Nih tapi kita lihat. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Sini ke bawah Mas, merokok Mas, sini Mas. Sini ke bawah. Ini asistennya. Merokok Mas, ya. Ya, tunggu di ngisor ya. Ya, dilumaning. Ini sih wawancara. Sabar ya. Ya. Oke. Ini ditayangin gak nih Limbat ngomong loh. Itu Limbat langsung kan? Hah? Limbat langsung apa asisten? Limbat beneran. Nanti bocor dong dia bisa ngomongnya gitu lagi. Oh iya tadi ditanya siasat ya.
Sebenarnya kan nanyanya ke Cak Lodong harusnya si Lodong ya. Kalau nanya ke Asad ya si Asad gitu kan. Ini nanya ke Lodong tapi yang ditanya si Asad. Lalu saya jawabnya gimana? Itu kan. Kalau gini, kalau buat saya itu semakin kita serius itu semakin berpeluang membuat orang tertawa. Serius dalam arti jangan cengengesan, serius dalam arti mencari materi itu, karena tujuan kita itu intinya menghibur itu bukan hanya bercanda tapi bagaimana kita memberikan yang terbaik untuk pemirsa, itu menghibur. Kalau kan masih kayak stuck gitu di panggung. Sering biasanya kalau ini butuhkan ya, kadang-kadang pengalaman itu penting, pengalaman jam terbang itu ada pengaruhnya. Dulu awal-awal kalau saya pas dia panggung blank gitu, udah bingung. Nah karena pengalaman ya berjalannya waktu, sekarang lebih bingung. Jadi dulu kan pengalamannya kalau blank bingung, ya pengalamannya kan bingung. Nah akhirnya bingungnya itu yang saya kembangkan. Jadi bingungnya semakin bingung. Nah, cuma ya kayak dibilang, orang itu kalau semakin banyak latihan dalam arti apapun ya, itu akan semakin kecil kesalahan yang dihasilkan. Kalau toh ada itu berarti insiden ya kan, kita menghindari itu. Makanya kalau toh blank ya kita harus bisa improve lah. Pelawak itu komedian itu harus bisa improvisasi, bisa melihat sekitar, kemudian mencari inspirasi secepat mungkin dari yang ada di sekitar kita, yang kita lihat, yang kita dengar, lawan main kita kalau sketsa kan gitu. Saya Cak Lodong, saksikan Malam Puncak GTV Amazing 20 Sabtu 8 Oktober 2022 pukul 18.30 malam hanya di GTV. Salam lemper.